Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Ooh ha! Oh menyadi begulai baru kitai lemai tu au begulai enggau RTC menyadi ba channel Ensera enggau Jerita Tuai kitai. Huh. Nya alai, terima kasih agi bala kita ke semampai datai begulai enggau aku tiap-tiap lemai kitai menyadi betugung, kitai beperindang ninga ka aku kondusi ensera tu menyadi. Tusun ke 56 Ensera Keling ke ngayau Raja Nega Tasik menyadi. Ooh ti kira kitai hari sehari siti udah 56 hari. Nya. Umbah iya nya menyadi panjai udah. Nya alai aram kitai nampung kujung ke agi ba tusun ke 55 penatai enggau pemulai Bungai Nuing enggau Pungga ngagai Pulau Antu Abau endang udah nyata ngemai dua igi pala. Nyadi enggi Pungga endang sekitai dipumpung iya empu. Enggi Bungai Nuing dipesaup ke iya enggau uchu iya Rumping lalu ditulung Bujang Lang enggau Rimau Bekengkang. Laban, enti kita ninga ba tusun ke 55, gembar tubuh ke siku nya kering mega. Haa, enda nemu agi ku gembar tubuh ke bukai nya menyadi. Haa, nya ke ka didinga kitai neh. Au. Sepengudah ke dia ke netak pala siku nya tadi, Rumping, dia lalu ngemai Ngagai tudah aki Bungai Nuing, tu pala aki pia ku jaku udah digasak kitai. Lalu tekala nya mega tudah Bujang Lang enggau Rimau Bekengkang lalu berunding. Aka, bekeninda menggi apai aka. Tu kering amat siku nya. Tentu enggi apai ke ngelaban iya nya kering. Keninda meh apai ngalahka. Nya alai ninga nya munyi nya, tudah Bujang Lang enggau Rimau Bekengkang lama amat seduai anu nukung menyadi ngingat ka apai seduai Raja Langit ke benung napi pejalai diri empu ngelawa tubuh ke udah serara ke Raja Nega Tasik. Bala orang bukai mega nyu tusah ati sida berunding. Apo pia ku jaku. Nah tu dep saup ke kitai. Nemu agi ku ke bukai nya. Nya alai, tudah Bujang Lang lalu bejaku ngagai tetu deh aya iya Uncha. Aya, apai aku ngena ilang nerabang kumbai. Kada apai ku nemu ngena ilang nya. Engka tak semina di aja ke ulih ngena ilang nya ka ukai aya, pia ku jaku. Nya alai ninga jaku Bujang Lang ke bekenya ngamatka jaku Bujang Lang meh tudah Uncha. Apu pia ku jaku. Enda tau enda dek titih kitai nya. Nya alai tudah Uncha iya lalu ninggalka pesan ba tudah Unching. Adi Unching di nitihka apai tua Keling besaup enda tau ngasuh kediri. Laban tu kering siku tu kitai enda nemu. Ke bukai nya ke bedau. Nyadi aku nitih kaya Raja Langit. Nya alai aram kitai enda tau enda bepechah. Pia ku tudah te tu tadi, tudah Uncha. Uncha lalu ngemai Bujang Lang enggau Rimau Pekengkang mupuk nitih ka Raja Langit. Ba sapa nitih ka aki Ribai dah. Aki Ribai udah tuai ai. Pia ku jaku. Aku empu nitih ka Aki Ribai. Pia ku Laja. Laja lalu ngemai anak iya Jinggau enggau anak iya mega Kijang Labang mupuk nitih ka Aki Ribai. Napat ke nya enggai nyadi ngelak ka kediri pia ku jaku. Kitai mapai manah mupuk Igat. Pia ku tudah Laja madah ngagai tudah Jinggau enggau Kijang Labang. Aum apai pia kedua-dua nya ka. Aa mupuk meh sida nya. Nya alai tudah Junau lalu bejaku mega ngagai ka iya Unching. Aku nitihka apai aku aku. Enggai nyadi enda dititihka aku. Ti enggi kita dititihka apai enggau aku dititih enggai nyadi. Iya nama kena deh dah. Duko deh udah disua ke deh ngagai aki ribai. Nya nama utai dikena deh junau. Pia ku tudah orang bukai nya. Eh kapa ko peduli. Teni ti kemisi aku meh kena aku. Oh anang baka nya aki pia ko tudah selampai ngian madah ngagai tudah junau. Nya alai meda ka baka nya dia da tudah tetu nya tadi dah kati ko nganu nya. Tudah benang mas lalu bejako ngagai aya iya junau. Aya, tu bai deh aya, sulat tandu nyamuk aku tu bai. Tu genang pengawa kita ke lelaki enggai ke nadai senyata. Ngedi ke udah kena aki ribai ilang di. Ah nya tau mendu, nya tau kena aku, pia ke tudah Junau. Kasih Junau nyadi. Tangkan ajar ari pengawa sida tu menyadi enda ulih dikira kitai mayuh. Sida iya besaup ngereja deh. Ngena ngaku, ngena enggi siku. Aa nya alai utai nya gerah mudah dikereja. Ngarap ke bala kitai mega menyadi enti kitai ka besaup ngereja utai baka nya meh kitai. Nadai enggi siku, siku nyua. Em nadai ulih kira nya. Tang tu meh pemanah sida tu deh. Ajar ari ensera tu. Besaup orang tu tu meh danji Panggau Libau. Ke nombor satu diri sebilik, diri sekaban, suku juru kaban belayan sida iya. Meda nya baka nya, Junau ke kediri nitih kemping padi. Nadai orang enggau iya, nya mah Pengulu Nyimbang lalu madah ke diri empu. Aku enggau deh aya, pia ku jaku. Ga aku lalu bedau. Lalu empai engkebut ga aku tu ka maku. Pia ku tudah Pengulu Nyimbang bejaku enggau Junau. Aram nama ka mupuk enggau aku. Mupuk meh tua. Aram mupuk mega tudah Junau begulai enggau Pengulu Nyimbang napat ka aki iya kemping padi nitih ka pejalai kemping padi. Tudah Unching mega baka nya. Iya lalu napat ka aki iya Keling. Laban sigi patut kediri di aja mah pai ngenadai orang bukai agi. Ih. Kediri aku tau mah. Amat mah aku meda apai ti nyema utai ke nyadi ba iya. Nyamai mega aku meratika semua utai. Ba ti deka enggau aku endu tua ke endu pia ku Tudah Unching bejaku enggau endu Benang Mas. Aah. Aku tu nadai utai bukai agi dikena apai. Ih kati ku nya nadai ubung mas tua agi bisi. Aku ilang aki di bejari aku ga. Mupuk tua aram, pia ku tudah Unching. Mupuk meh tudah Unching tu tadi ngulu ke endu benang mas. Napat ka aki iya ukai napat ka apai iya empu Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Diatu semina tinggal selampai ngian. Nya meh selampai ngian lalu bejako enggau ibu iya benang mas. Ibu, selampai aku ba kitu ibu bukan nitih ka apai aku empu ga. Opo. Sama bela ka napat ke menyadi, enggai ngeleka ke nya kediri. Nyunda munyi pungga rumping enggau bungai nuing ninga sida ka napat ke semua utai nya. Ga ngi sida nya udah ka penda kita ke tinggal ditu aki nyaga sida ke indu mah nyaga orang bukai. Ditu kami ke mupuk nyempulang orang nya. Pia ko jaku. Nyau meh tudah selampai ngian. Nyelebuh selampai ngian ka mupuk nyingkang kaki. Lalu bejaku Bunsu Nabau. Endu. Aku ka enggau di endu au. Tua nyaup apai di emparan. Nya alai nyu musin ka tudah selampai ngian ninga apai ka enggau nyaup emparan. Au aram apai. Enti deka enggau aku pia ku tudah selampai ngian bejako enggau apai Bunsu Nabau. Tiga apai ngian tu menyadi nyelai pengidup ngian tu. Kijang Labang apai iya, Bunsu Nabau apai iya, Emparan nya aja ke bisi darah iya. Iya ngambi darah Emparan laban ngian tu anak tepu orang nya suba. ba perut sendi bini Kijang Labang. Enti kita ngingat ke benteran pengada selampai ngian nemu kita menyadi nya alai anang enda mending ke ari pun. Nya alai nyedulu dikenang kitai tudah Raja Langit ke nitih ke api ke tekilap tekijap nya tadi dah. Nya meh tudah Raja Langit meratika amau amat. Jari ngenggam ilang rabang kumbai. Pia mega ba sepiak tungkin iya disimpan mega jarum tanduk Apai Sabit Bekait. Oh. Nang enta bisi utai debai iya nya tadi dah. Tudah Raja Langit laban ke segi tinggi besai sigat mega menyadi burak mengenjing baka kapas tubuh Raja Langit. Deka sema ke nya enda anak iya empu Bujang Lang ga sigat. Nya maya tada niti endur nya meratika api ke tuju. Lama agi semak agi api nya lama agi semak agi. Lebuh da tudah Raja Langit ke nyu puas nengkila ke pejalai orang nya ke kiba kanan sesalat kena gamal kadang-kadang surut kadang-kadang mansang tubuh nya besai amat mega dipeda. Nya meh tudah Raja Langit laban iya ke ngembuan ajih diri empu ulih nerebai kediri da menyadi. Dia dia lalu nerebai kediri empu ngangkat kediri empu bisi ngempat kaki ari mua ai. Sekumbang ke nerebai ke terimpu, nya meh meratika ari jauh tubuh nya tadi. Lebuh ke nerebai kediri mega, iya lalu narit siti ari jarum ke dalam temilah iya. Uji diketik ke tudah Raja Langit ngelawa tubuh nya tadi ngambika nya lembut ti udah kena rachun tanduk rusa Apai Sabit Bekait, pia ku jaku. Tang meh. Lebuh ke ngetik ke jarum nya tadi. Tat kenyit meh tudah Raja Langit menyadi jarum tenemu nikal ke diri empu baru nyuka kena iya. Apo pia ku jaku. Nasit amat ulih jeliah. Amat pama penemu siku tu. Jarum meketik mulai ke diri empu baru agai Raja Langit. Enda datai ngagai tubuh siku nya. Meda nya baka nya, nya tudah Raja Langit lalu nerebai ke terimpu semak ke agi. Tang bisi ke da nyudah datai ke ngelima ngenam depa menyadi. Dia Raja Langit ngasai ke terimpu pedis amat ka semak. Laban tubuh nya angat deh. Tubuh nya beapi-api, bedinding daun api dipeda tudah Raja Langit. Patut meh jarum tanduk rusa nya tadi tenikal mulai ke terimpu baru enda tan gasa kangan. Nya alai tubuh nya tadi dipeda iya amat begulung ba dalam api nya tadi ke dijaga api deh. Apu, bekeni meh aku nama ke diri empu pia ku jaku. Anang ke tubuh aku. Enda utai bukai anchur meh tunu api nya. Pia deh ku jaku. Nya alai lama tudah Raja Langit berunding bekeni ku ka ngenyemak ke diri empu enggau tubuh Raja Naga Tasik nya ke bepenemu. Enda nemu ku agi menyadi tubuh siku nya tenepan baka kenda ba api. Haa. Nya alai tudah Raja Langit lalu nguji nyepu ari luar madam ke api nya tadi. Makin disepu Raja Langit makin nya gemau agi. Nadai ulih semak iya. Nyu nemu deh Raja Naga Tasik tu tadi tudah Raja Langit ke nitih ke iya. Nya meh tudah Raja Naga Tasik tak ada musin ke diri empu. Dinga ada benemuh merening Raja Langit. Nya alai ke siku tu nemu bejaku. Dia dia lalu mandang ke diri empu. Musin ke mua mata iya tubuh iya merening Raja Langit. Dinga ada bejaku menyadi munyi ke beguruh didinga Raja Langit. Iya lapa deh. Ari tadi ke di nitih ka aku. Iya nama di ngetu dia enda tama ba endur aku tu. Enti dibangat kering, enti dibangat berani ka nachah kami menua tasik. Mansang meh kitu ngambi ke dingelala aku. Aku meh gembar tubuh Raja Naga Tasik. Kitu meh mansang kitu. Enda aku mindah ari tu. Ngarap ke diulih nama ke diri empu ba pintu dinding api aku ke bisi ditu. Enda bup enda mayuh dipinta aku. Aram tama kitu. Pia deh ko jaku Raja Naga Tasik nya menyadi gembar tubuh nya ke bedinding ke daun api ngasuh Raja Langit tama nitih ke iya. Lama Raja Langit enda ulih nyingkang ke kaki diri empu. Enggai ngindik ai tasik nya mega nangi ke ai tasik nya ke angat laban dipeda berasap. Apu baka ni enda enggau sedakan pia ku jaku ke enda enggau orang bukai. Amat kering tu pia ku jaku. Nya alai nguji tudah Raja Langit ngena penemu iya empu ngenyelap ke tubuh iya menyadi. Peda tadar sepu ke ribut. Tubuh tudah Raja Langit. Ngambi ke chelap. Nya madah gegitik sepi iya tubuh iya meh nya. Nyepi tubuh diri empu ke chelap ada belanda mega tudah Raja Langit nama ke diri empu. Ngagai pintu daun api ke endur Raja Naga Tasik nya bediri. Empai datai sedepa ka sedepa ke nya meh agi menyadi. Alai tudah Raja Langit peda ada megetik baru ga nikal nyurut kediri. Apu pia ku jaku pama penemu Raja Naga Tasik. Endang baka iya naga endang beapi-api deh. Meda ka baka nya, nya tudah Raja Naga ukai Raja Langit nguji baru gia menyadi. Nya meremang ngansak. Ari atas langit lalu ngelebuhka ai mega dasuh tudah Raja Langit. Ujan kita, ni kita unsu ujan ke jaga dek mata ka aku ari langit ngelama tu nya ah. Padam ka api nya pia ku jaku. Nya meh peda tadar ujan ari ngelebuh ke diri empu nerutu ninggang api nya tadi. Huh. Tang meh menyadi. Semina mimit aja kadang-kadang ulih padam peda idup baru padam peda idup baru. Apu pia ku jaku ke ninda munuh nya. Empa pengelama tudah Raja Langit ke berunding nangi ke hari ke nyuka pagi nitih ke semaya nitih ke danji menyadi. Nya tudah Raja Langit nyu. Pedih amat nya ka berunding. Tada dangkat keraja langit ilang nerabang kumbai iya ke dipegai. Nya menggi uncha menyadi. Ada nyuka nyeru tudah raja langit. Tang lebuh ke ngangkat ke ilang inya tadi nyu dingai orang ngangau. Apai, anang guai apai. Nganti kami dulu. Anang guai. Bisa utai nya apai. Ukai mensia nya antu. Anang guai, nganti kami dulu. Nya Meraja Langit ninga orang bisi ngangau ari belakang iya lalu mali. Nya baru iya tepeda ka anak iya dua iku entundi ka tudah uncha. Haa. Nya mempujang Lang Rimau Bekengkang enggau tudah Uncha Manua Banda ngenatai ke Terimpu deka nyaup Raja Langit. Nya alai nyunda nyadi tudah Raja Langit tadi ngangkat ke ilang nerabang kumbai. Meda bala anak iya tadi ke datai. Nya meh menyadi tudah Uncha Manua Banda. Tada mengkechit tudah Uncha menyadi. Iya lalu narit kilang nerabang kumbai ke ba jari Raja Langit. Ngelak ka ku aya. Aku dulu nama kitai. Engka iya enda nemu pemisa ilang nerabang kumbai. Lagi iya meda. Hahaha. Nganti dulu menyadi enti penyau muzik kitai tu udah datai. Nganti kitai ninga tampung iya. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih menyadi.